mwynhau perfformiad yr ail gor yn y gystadleuaeth, sef cor N-Cor a Mari Pritchard sydd yn arwain y criw yma o Fôn ac maen nhw'n agor efo gwaith y cyfansoddwr o Fôn, Gareth Glyn. Dyma i chi Dan yn y Tiwb. Bydd y ffaith bob blwyddyn yn gyffro clywch y gan, y falen am ddau hogyn, roes goed y bont ar dan. Neu gwmni y hen lewod yn gwarchod hwn o mwy. Am un o'r colomen o dy roeddynt neu galwy. Am un o'r colomen o dy roeddynt neu galwy. A phobl fel a bagri cold oedd yn ailesu. O gomen nhw'n trespasu, dros gem yr Irish Spear. Mae'n wir o'n hynny'n tfanau i weld fi o gŵr. Ond bwnt o ganwyll olau am gomen wynau oed. Ond bwnt o ganwyll olau am gomen wynau oed. Mae'n wir yn ei gyfwriad o doedd garwch dar. Cyrraedd o tan mewn eiliad ar un ystafell braf. A chynnog hyn i'n dychlyn yn tiwr dan am hwb. Oherwydd rhyddau hogyn a droes yn hogiad drwg. Oherwydd rhyddau hogyn a droes yn hogiad drwg. Ein newydd cryn o sena i glyn o dyn a nadwch rhyddau gybi a wela. I'r prost o rebus ma, a meithwyr erin hefyd a wele drws yn cael. A dim a ffordd yn dau, fydd dim dyn oherwydd dau. A dim a ffordd yn deulu, fydd dim oherwydd dau. Dan yn y Tiwb gan Gareth Glyn ac mae'n rhaid cynnwys un darn gan gyfansoddwr o Gymru. Mari Pritchard yn arwain ag Anne Peters-Jones yn arwain On-Cor.
Yr emyn o dad. A'r côr yma'n canu fe gilydd ers 2017 pan gynhalwyd yr Eisteddfod Genedlaethol ym Môn. Clywch y clychau'n canu, wel, da ni'n gadael byd yr opera rwan, a mae côr yn cloi i rhaglen gyda gwaith Caryl Parry-Jones. Dyma Yr Oes o'r Blaen. Pan fyddai'n yn ifanc a plant yn ddibobeth, pan yn byw yn syml ar
Wel, dyna hwyl. Ia, fel na roedd hi yn yr oes o'r blaen. Encore a Mari Pritchard yn fanna. Mwy o gora ar ôl yr eglwys.